Kuminsá e ti bolbe si awe mainta, paso mi Dios no ta faya. O Dios, bo presencia ta tur kos. Den nomber di Jesucristo nos Señor. Pero einan tampoco Dios ta faya, e palabra a bira carne, el a habita meimei di nos. Den nomber di Jesucristo nos Señor, esun cu su palabra, ora el a papia, ora el a papia di berdad, ora nos el a papia, el a priminti e discipelnan, ban na otro banda, nan a na otro banda. Ora el a bisa tende ki tira bo reda cu e pisca, nan cu e pisca. Ora el a bisa tira bo reda man, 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 man drechi, nan cu e pisca. Ora e papia su palabra, nos bolbe bishí, den nomber di Jesus nos Señor. Den nomber di Spiritu Santo Consolador. Ora Dios ta manifestá den e Spiritu i pa revelá ken Dios ta den nos. Mi ke bisa bo, e no ta faya. Su promesa, su guiansa no ta faya, we mainta. Oh, ke mainta mas maraviyoso. Dios bendiciona bo dushi mainta. Awe dia 5 pues di november 2025 nos tin nuebe or i 25 minuut. Bo ta sintonisando e diferencia robo dial Delta FM 92.7 FM. Bo ta siguiendo pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder of Radio Delta 92.7 FM. Interesan sigui nos pagina di YouTube tambe Ora di Poder of Ministerio Ora di Poder. Sumamente bendiciona. Mi ta recomenda bo bo no perde nada dje palabra aki. Ma riba tur cos awe mei ta cumpli condicion pa Dios bendiciona bo. Bai na e Siloam. Bai na e cas dje alfarero. Te palabra obviamente, i einan, Señor Dios, lo mi papia na bo, einan lo mi restaurá bo, lo mi forma bo un bia mas. I si bo kumpli, bo Dios lo no faya. Mi ta challenge bo awe. Un hende mester di un palabra pa lanta bo, pa restaurá bo, o pa duna bo bida nobo. Awe mi ta desafiá bo, mira, bo Dios no ta faya. Yega Almer como Dios ta e papia na mustra bo ke ta Dios ku no ta faya bo. Mi por testifica i bisa ku mi Dios ta fiel. Mi ta bo sirbidor, evangelista, predicador Aisha Licenia Wemainta, compaña pa intercesornan, pa e grupito chikito ku no por yega pero Wemainta ki bisa Señor, Bendishoná mi, o Dios, mi sa ku bo no ta fayá mi, awe mi Dios, mi no ke bo fayá mi. O Dios, kumpli bo promesa den mi bida, awe mainta. Un hendenan ku ta wardando riba Señor pa Señor kontestá. Un hende ku ta wardando un bendishon. Bo ta wardando pa Señor intervení den bo salud, den bo kas. Lanta bo spiritualmente. Un hende ku ke ku mester di un mester di un milager den su bida bo mainta, den bo matrimonio, den bo sintimentunan, den bo relashon ku Dios bo mainta, bo Dios kier bendishoná bo. Awe mainta abo ku no por yega, pasobra pa desobediensha bo no tin mira nada, si bo no tin fe bo no tin mira nada, pero abo ku no por yega awe mainta, Pero mester di un milagro den bo bida. Mi ke invita bo e meinta abo yama e number tres bia e number ta skucha yama e numbernan ta tres bia ocho sero no si e persona aki yama e number tres bia ocho tres bia ocho E number ta tres bia ocho sero un binti tres bia ocho sero un binti Nos no sa kon nos ta hasi pa e number e bo tin di yama e numbernan tres bia ocho sero un binti òf ocho seis ocho 88 91. Persona ta manda ne number den studio, e ta interferí. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Si, number awe mi. Dios bendishoná bo awe meinta. Bo estan selebrando bo kumpleaño awe meinta, hopi yama si bida Dios bendishoná bo. Ta un kustumber di hopi ora riba dia ei nan bini den e kas aki pa risibí E peticion obviamente di oracion hopi ta esnan cu ora e dia yega nan ta yega pa Señor ministra na nan. Mi sa cu nos ta asi. Nos pidi persona aki cu ta yamando e numero tres bia yama e numero tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. Unda ta anto? Unda, unda? Bo tin un telefon aki den. Ora, ora, ora. Wando bo tende? Dios bendiciona bo, nos disculpa pa e interrupcion, nos por banda awe si e numbernan tres bia ocho sero un binti awe meinta. Abo tin mester awe pa Dios bendiciona bo. Tur ku awe mester mester di un bendicion spiritual. Awe tema ta Nos Dios, mi Dios no ta faya. Awe mi tin mester di intervencion den bo cas, den bo famia. Awe bo Dios kier ministra na bo den e nomber di Jesus. E numero no bia mas, tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Besan ka lanta awe meinta kisas enfermo ke man sanador di Dios por ta riba bo, ke man restaurador di Dios por ta riba bo, ku e Dios ku ta bendishoná, e Dios fiel, e Dios ku no ta faya awe meinta. Intervení i lanta bo. Pesan tristi deskonsolá, Señor bisa bo e meinta, Mi ta e Dios ku ta seka lágrimanan. Mi ta e Dios ku por kolektá bo lágrimanan riba e butishi. Mi ta e Dios, awe meinta, bo Dios ke bisa bo, mi ta e Dios ku ta i por kambia bo lamento, bo tristesa den goso i baile. Mi di pero mi tin di papia na bo, mi tin di papia mi goso, pasobra e palabra di Dios, ora Dios bisa bo algo, e no ta bolbe wak bashí. Si awe mañana tabata e persona ei kibrá, tristu, deskonsolá, bo mester tin un palabra di aliento. Bo ta sinti bo down, deprimí, situashonnan tin bo bou di hopi lágrima. Awe bo Dios ke revelá su mes, awe ke bisa mi no tin fayá bo. Mi no a bisa bo mi ta kambia bo lamento i bo tristesa den, pero bin na mi, laga mi papia na bo, laga mi ministrá na bo. Manera m'a yega e dia ei, e muher tabata yora morto di su yu. Ora m'a yega, ora m'a yega, mi ta e Dios ku ta kambia sirkunstansia, mi no ta faya. E no a bisa, Boso ruman lo lanta, el a bisa Lázaro. Ora el a yega, e ruman a lanta. Pasobra si bo tin fe, lo bo mira e gloria di. E Dios ku no ta faya di bèrdat, nos alabá bo, Señor, pa bo presensia bo mainta. I pa tur sirkunstansia bo mainta, ke bo sa ku bo Dios ta faya. Bo Dios no ta faya. Nos Dios no ta faya. Un den tormento, ora el a bisa e disipelnan, Ban n'e otro banda. Ora ku Pedro bin riba e awanan, Pedro a kana riba e awanan. Ora Señor papia su palabra, no ta bolbe bek bashí. I awe meinta nos ta di su un portavoz. Nos ta un mensahero di su palabra. Nos ta un ministradó dje evangelio. Ministra ke mi sirbi evangelio, esei ta nos yamado di bèrdat awe mainta. Komo ministradó di evangelio mi ke bisa bo ku no ta di nos, e evangelio ta di Kristu. Awe Señor ke papia na bo i bisa bo mi no ta faya bo, lo mi no faya bo, e nunka lo faya bo. Hopi be ta nos no ta kumpli ku e kondishon pa wòrdu bendishoná, pero awe ke bendishoná tur hende ku awe mainta. Bo ke mester di un bendicion financiero. E mi ke mi ke bo challenge Dios mira kon fiel Dios ta. E ta bisa bo meinta bai e Siloam. Bai loke mi bisa bo hasi awe meinta. Bai den awa mas hundu. Bai n'e kas di alfarero. Bo ta kòrda el a bisa leprosonan Bai mustra boso mes den saserdotenan, su palabra, esei su promesa, i boso lo ta kurá, boso lo ta limpi, boso lo ta restourá. Beibel ta bisa bo ora nan a disidí di bai, anto esei ta fe awe meinta. Na kaminda bes nan a kura kaba, so Dios su palabra no ta bolbe bek bashí. Oe meinta Satan ta laba bo. Otro es libertad awe meinta, Señor. Dios bendiciona bo awe meinta. Y pa tur circunstancia awe meinta, tur otro circunstancia no menciona awe meinta. Abo mara na cadena, atadura nan. Abo pasando temponan dificil. Abo pasando tormenta formal den bo bida. Den bo relashon di pareha, finansieramente, spiritualmente. Oh, bo ta hogando kasi den e awanan. Riu ta kasi lastra bo bai kuné. E kandela ta ta parse di menasá di kima bo. Awe mi bisa bo, tèst mira e fieldat di Dios. Pone Dios na prueba awe meinta. Bin skucha su palabra ku lo no bolbe bèk bashí. Awe mi ta challenge kristian, awe mi bia mas, esaki ta ministerio ora di poder. Tur hende ta wèlkòm. Ta un ministerio ku no ta yu di, no ta un brasa di. O bo kome dawe mente, bo ta liber, no ta ningun, bo ta, bo ta liber pa di bèrdat haña evangelio puro awe mente. Un ministerio ku Dios ta lanta den un tempu manera esaki, pa prediká evangelio eterno na tur hende, sin di, sin hasi diferensha entre kua religion bo ta, E pregunta ei no ta relevante. No ta relevante awe mainta. Bo ta mas ku welkom. Ora bo drenta bo ta sinti tambe ku ta tur hende ta welkom. Dios bendishoná bo awe mainta. Pa esnan tumbá bou Dios lantá bo awe mainta. Pa esnan kibrá ke Dios ta restourá, ke a primintí di restourá bo awe mainta. E di lo mi restourá, pero tur bia si bo. Biamos atrobe. O Tata, mi ta alabá bo i bo ta kumpli bo promesanan. Di lo mi tresé bo bèk ora e tempu apuntá yega, lo mi kumpli. Dios bendishoná bo awe meinta. Pero pa tur ku mester di un bendishon, abo ku no por yega, no pa desobediensia o falta di fe, pero bo tin mester pa Dios papia den bo bida. Bo tin mester di un milager awe meinta. Bo tin mester pa pa Dios cumpli loke lo priminti bo. E chansa grandi cu si abo cumpli bo Dios lo no faya bo. Awe meinta yama e numbernan tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. Abo cu mester di un bendicion den bo salud. Abo cu pidi Dios un bendicion den cas di bo yunan. Bo mester di un bendicion obviamente financiero. Bo debe pa Dios papia cosnan bon den bo curason, restaura bo. Pa Dios para e sangramento. Pa Dios cu ta cambia lamento den baile. E Dios fiel ey obviamente. E Dios cu no ta faya su promesanan obviamente. Bo ke pa cumpli obviamente. Bo ke pa cumpli obviamente. Oh, oh obviamente Dios mi ta bendiciona bo obviamente. Mi ta bendiciona bo nomber obviamente Señor. Min ke bay te ora bo revela bo mes. Oh Dios di berdad bo ta Dios. Ki dushi ta bo presensia. Sperando ku di bèrdat ta bai mente hasi bon uso dje numbernan di esnan ku no por yega. Pero mester di un palabra, mester di un palabra ku di bendishoná bo, ku ta bai lantá bo, ku ta bai hasi diferensha den bo bida bai mente. Señor di ku bo yama ku fe, yama ku fe. Tin ungínan di Señor apartá. Pa duna bo e palabranan ei, tres bia ocho sero un 20. Abo mester di un bendishon awe meinta. Dios mester kambia atmosfera aki. Kambia bo tristesa, bo doló. Dios mester touch bo awe meinta. Oh, what a morning. Ki dushi ta e ora di poder awe meinta, Señor. Danki pa manifestashon di bo poder den e nòmber di Jesus. Kiko bo spera bo mente? Mi ta bin na bo bo mente. Dice e palabranan. Segun bo ta prepara pa bo tei, bin na tempu tambe. Bo sa dikon? Den e alabansa adorashon Dios ta hasi masha hopi. E ta hasi masha hopi. E di si bo ta tristu kanta alabansa. Ui awe mainta Pablo i Silas a nan por keda lamentá, ma ora nan a kuminsá kanta alabansa, yama Dios danki adelantá. Bo sa dikon bo por yama Dios danki adelantá? Pasobra Dios no ta faya. E di ku nan tende ku e bataya no ta di bosnan. Dios ta primintí. Stashoná i mira e viktoria di Señor. Oké, e bataya, Señor di ami lo bringa pa bosnan. Spiritu di Dios ta revelá e kosnan ora Dios su yunan ta huntu. Bo sa ke Josafat ta hasi? E ta stashoná e pueblo, e ta stashoná e adoradornan dilanti. I ora nan kuminsá kanta alabansa, yama Dios danki pasobra Dios ta bai kumpli e viktoria. Señor ta provoká, Señor ta bin aden. Señor ta ser provoká i e ta prepará atake di sorpresa kontra pueblo enemigu i Dios su pueblo ta triunfá. Awe mente sòrg pa bo ta den e alabansa tambe kuminsá dia soro en djis. This gonna be a blessing today. Awe don't miss your blessing. No pèrdè bo bendishon. No pèrdè Dios su promesa kumplí den bo bida awe mente. Tèst e pone na prueba si bo no ta kere ku Dios no ta fiel. Oh, you are here, God. Cambia atmósfera, Señor. Bo ta Dios ku cambia atmósfera, yes. Presencia. Oh, danki mi ta alabá bo, Señor, pa bo presencia den mente. Oh Dios, nos ke Oh, yes, God, mira bo you're gloria here. ba, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh. O bo te awe mainta, Señor. Bo te iba primintí nos. I mi ta alabá bo, Señor, ku den esaki tambe bo ta fiel. Bo a primintí kaminda dos òf tres reuní, lo bo ta meimei di nan. Yahweh mainta, Señor, nos por konfirmá profundo den nos alma ku bo ta meimei di nos. Nos por sinti bo presensia den lugá aki, Señor, awe mainta. Nos por sinti e sentido profundo di bo presensia meimei di nos. Bo tambe bin smak i purba ku Dios ta bon i ku Dios ta fiel. Den e gran tema awe mainta, Mi Dios, nos Dios, bo Dios, no ta faya. Awe mainta un tekst konosí komo nos tekst di meditashon awe mainta, un tekst favorito di masha hopi hende. Pero mi ta gust'é pasobra ta bisa ku Dios no ta faya. I awe mainta ta e mesun Dios e bo ta sirbi. Ora nos bisa e palabra e Dios di Abraham, e Dios, ta e Dios ku no ta faya. Awe mainta, Jeremias bintinuebe, versíkulo dies te ku dieskuater. Pasobra asina Señor ta bisa. E palabra bisa, desir, asina Dios ta bendishoná awe mainta. Asina Señor ta bisa awe mainta. Yes, God, danki bo di papia awe mainta. Despues ku setenta aña wòrdu kumplí pa Babilonia, ora e tempu ku Dios stipulá yega, ora e tempu ku Dios proponé yega, ora Dios su momentu yega, obviamente su momentu no ta nos momentu, obviamente su timing no ta nos timing, pero ora su Tempu yega, mi ke bisa bo, Señor ta bisa, tende Señor su palabra aki, Lo mi kumpli, ora tempu pa Babilonia yega, lo mi bishita boso, i obviamente ke bishita un hende, i tende Señor awor, i lo mi kumpli, i mi ta kumpli ku mi bon palabra, e palabra bon palabra, bendesir, Señor di lo mi bendishona bo, ora e tempu yega. I lo mi trese bo bèk. Mi ta bai restorá bo. Mi ta bai lanta bo. Mi ta trese bo esposo bèk, bo pareha bèk. Mi ta trese bo bida bèk, bo goso, bo soñonan. Señor, tur loke mi a pribintí bo mi ta kumpli. Ora e tempu apuntá yega, lo mi kumpli ku mi bon palabra pa ku boso, pa trese boso bèk na e lugá akí. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Señor di wak, e problema ta ben nos, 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 nos ta den Dios su plan. Dios ta kumpli. Su plan. E ta hasi bo promesa, ma Dios ta kumpli Su plan. E di mi sa e plannan ku mi tin pa boso, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi orashon. I boso lo sklama, Señor ta bisa. Tende ki Dios ta bisa e ora ei. I ami lo skucha boso. Awe mente di bin, bin sklama. Ma si bo no bin sklama, kon Señor lo bin skucha bo? P'esei awe mente mi sa kua ta bo sirkunstansia. Bo ta por ta den Babilonia, e lugar di sufrimentu, e lugar di trauma. E lugá di yoramentu, e lugá di lamento, e lugá ku ta puntra Señor te ki dia, kuantu tempu mas, e lugá di opreshon, e lugá di depreshon, e lugá di soledat, e lugá di miseria. Señor di ora e tempu yega lo mi kumpli ku loke mi bisa bo. Lo mi trece bo bek, pasobra mi tin Dios cumplido, y ta mi oracion cu e dia yama awe. Y si bo kere Dios awe, lo bo mira un bendicion. E ta laga un bendicion atras pa bo, mi hijita. Den e nomber di Jesus. Y di mi tin trece boso bek ora mi tempo yega. Lo mi trese boso bek, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso i pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi, Señor ta bisa, i boso lo bin hasi orashon na mi na e lugá indiká. Te Señor ta bisa aki, i lo mi skucha boso. O si bo kumpli awe mei di bisa bo, Lo mi skucha boso. O, Tata, mi ta laba bo awe meinta. Ku bo ta skucha, lo bo skucha bo pueblo awe meinta. I boso lo buska mi. Tende Señor bisa awe mei, tende Dios su promesa aki. I boso lo buska mi, i boso lo haña mi. Ora boso buska mi di henter boso kurason, wak e promesa, Boso lo buska mi, Señor ta bisa, i boso lo haña mi. Mas ku un kondishon, lo bo buska mi, ma si bo buska mi di henter bo kurason. Señor ta deklará, Tur hende ku a wei menti, mi sa ki otro plan bo tabata tin, pero bo di henter bo kurason, bo sirkunstansha ta duna di atenshon, bo sirkunstansha finansiero, emoshonal, spiritual, mi sa ku e ta duna di atenshon. I awenta bo Dios ke bisa bo, Wak, mi ta permití bo haña mi na e lugá. Pero buska mi di henter bo kurason. Mi sa ki otro plan bo tabata tin. Pero mi sa mi mi ta bai na e lugar ku Señor a indiká i kere mi Señor lo laga un bendishon atras pa bo meinta. Lo bo haña Señor awe meinta. Pasobra nos Dios no ta faya. Oh Lord, mi ta alabá bo pa bo fieldat awe meinta, oh Dios. Paso di bèrdat bo ta fiel, o Dios. I lo mi trese boso bèk, Señor ta bisa, lo mi rekohé boso i lo mi bendishoná boso, Señor ta deklará, Señor ta bisa. I ora Señor deklará ke men di su palabra no ta bolbe bèk bashí. Tata, mi ta alabá bo. He's here, yes. Dios bendiciona bo inmensamente awe meinta. O awe meinta si bo ke mira e bendicion di Dios. Esaki no ta maniobra ni manera pa bo yega. Laga mi ripiti atrobe, nos no ta buscando siguidor, ni fama, ni placa, ni fortuna. Nos no ta buscando awe pa defende ningun causa, ni un doctrina particular. Nos tin un yamado celestial pa predica evangelio, e poder di Dios pa salba. Pa deklará loke Dios a bisa nos deklará, pa kumpli ku e mandato di hasi bo trabou di evangelista. E awe Señor bisa nos awemente, Bo ta bisa e pueblo esei, Lo mi no faya bo. Mi Dios lo no faya bo. Mi Dios no ta faya. Pero e bèrdat ta ku kuantu bia tur bia Su promes ta mará na e kondishon, Si e hòmber no a bai Siloam, lo e no a bin ta mira. Si e leprosonan no a bai n'e saserdote, nan lo no a mira. Si Pedro no a tira su reda, lo e no a kohe piská. Keme Dios su promesa ta fiel. E di, Bo ta buska mi i bo ta baña mi tambe. Pasobra. Ora bo buska mi di henter bo kurason, lo mi permití bo haña mi, pasobra mi ta fiel. Anto awe su invitashon ta bini na kas di alfarero. Einan mi ta bin forma bo un biaha mas. Einan mi ta papia na bo. Einan mi ta bendishoná bo. Einan mi ta bin revelá bo. Awe mi ta mustra bo mi fieldat. Bo ta skucha testimonio dje fieldat di Dios, ku Dios no ta faya. Awe mi ke invitá bo, Dios ta papia kosnan den bo bida ku no ta faya. Pero abo no faya ku Dios. Respondé den fe i lo bo mira ku su palabra ta kumpli 100% den nòmber di Hesus. Tata mi ta alabá bo awe mainta. This place and we worship. And we worship. Thank you for being here, Lord, in our midst. I'm inside, I'm excited. Mi ta kla pa awe mainta. Wòrdu usa un biaha mas komo Dios su instrumento di speransa. I si bo kere un biaha mas, lo bo mira e gloria di Dios. Awe mi ta yama bo afó, mi ta challenge bo, mi ta desafia bo pa mira kon fiel bo Dios ta. Kon grandi ta su fieldat! Den e tema obviamente, Mi Dios lo no faya bo. Un hende ta wardando masha dia bo no bo unda mi Dios ta? Dikon mi Dios no ta tende? Bai ke pensa ku kisas pasobra bo ta desobedesido, bo no a kumpli e kondishonnan ku Dios a pone, p'esei bo no a risibí. I awemente un di nan ta bai na kas dje alfarero, bai na Siloam, Einan lo mi papia na bo, bai mustra bo mes e saserdote, i ora lo bo ta limpi. Bo solamente kumpli i bin, i lo bo mira kiko bo Dios ta bai hasi awe mainta, den e nòmber di Hesus. Tata, mi ta alabá bo awe bo palabra ku lo no bolbe bèk bashí. O, awe mainta, Señor, danki pa loke bo ta bai hasi. Pa e grupito ku no por yega, pero awe mester di un palabra, mester di e bendishon di Señor pa abo awe mainta number. Tres bia ocho ser un 20. Abo si Señor ta mi tin mester pa bo interveni den mi bida Señor. Mi tin mester di un palabra di bo Señor. Cumpli bo promesa na mi oh Dios. Mi no por mas oh Dios awe mi ainda papia oh Dios bendiciona mi bida. Saca mi dje situacion cu mi ta den aki Señor. Saca mi dje Babilonia aki oh Dios. Oh, ku e tempu por ta awe, dice, mira mester algu nobo. Ma boso no ta mira esaki, boso no ta kere Dios. In this place and we worship. You are here. Danki den mei di nos Señor. Dios bendiciona si plan bo tei sek bo ka di ki lata ainda pero awe mei ta soti un palabra pa bo. E di bo ta bay haña mi awe mei ta Señor ta declara. Nos Señor y Senia, bo Creador, esun cu a forma bo. Esun ku a yama bo, deklará bo su yu ke bisa bo bo meinta, Lo mi no faya bo. Mi Dios no ta faya. I di ora e tempu stipulá yega, lo mi kumpli ku mi promesa na bo. Awe lo bo buska mi i lo bo haña mi. Kita tur opstákulo pa bo haña mi. I bo ta mira ku e Dios fiel lo bisa bo, Ata mi aki. Lo bo no sali mesun kos den e nòmber di Hesus. O realmente lo tin un klei ku lo ta restourá. Lo tin un hende ku ta bai risibí un bendishon speshal di Señor awe mainta. Si abo kumpli ku e kondishon, bai Siloam. Siloam ta e lugar kaminda Dios a manda bo. E ta ke profeta tende ki bai na e kas dje alfarero. Kaminda mi ta trae kla i einan lo mi papia na bo. I lo mi tin trese boso bek. Mi palabra no ta faya ora e tempu yega. Oe mi ainda si bo bai Siloam, si bo bai manera leprosonan, bin seka saserdote. Bin seka e ministradó dje palabra oe mi ainda. Bin e di bai kaminda e predikador ta oe mi ainda. Bai seka mi ungi awe mainta, i einan lo mi ministrá na bo, lo mi papia na bo. Lo bo bin ta mira, lo bo wòrdu bendishoná. Bin awe mainta, ruman, Dios bendishoná bo. Un bia mas nos na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30. Bo ta kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne, no sufisant? E ta ministerio ora di poder, un movementu di momentu. Ku Dios ta apuntá awe mainta komo met un medio pa evangelio por yega tur kaminda basha bou bareranan di prehuisio religioso, bareranan ekonómiko, bareranan ku ta separá nos, bareranan di legalismo, bareranan di formalismo. Barera di tradishonalismo pa nos por tin un enkuentro real ku Dios i eksperenshia e poder di Dios. Dios bendishoná bo awe meinta. Nos ta warda djis e ora nos a pasa p'e salun djis pa e alabansa kuminsá. P'e grupito ku no por yega pero bisa Señor tambe awe meinta mi tin mester di un bendishon den mi salud. Den mi kas, o Dios, no faya ku bo promesa asina mi. Den mi yunan, o Dios, den mi generashonnan. Spiritualmente, mi sinti un bendishon spiritual. Mi ke biba atrobe, Señor. Awe ku mi so mi ta kumpli mi promesa. Si bo buska mi henter bo kurason, ora e tempu stipulá yega. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is Definitivamente, about to move in this awe mainta. place like never before. Señor, move The awe mainta power of God is biaha about to mas. touch you like never before. Toka awe The mainta, power of Señor. God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Ah! Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is none Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. Oriamama sotarebo rokoshama. There is none Lord like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Say you are God. Elohim, yeah. Say there is none, Lord, there is none like you, Lord. Ancient of days. Come on, all over this place. Say reign, reign, reign. Hey, ancient of days, say reign. Dios bendishoná bo mainta, nos ta pasa spesial mainta. Awe di bèrdat bin eksperensiá ku bo Dios no ta faya. Come on. Bin eksperensiá ku bo Dios ta kumplido. Si bo yega na kas di alfarero, el hasi un trabou den bo bida. L'e bendishoná bo mainta. Si di bèrdat, manera el a bisa bo bai mustra bo mes na saserdote, na predikadó. Lo bo bin limpi. Lo bo bin restaurá. Kere Dios awe mainta desafia mi, Señor, mi ta bai n'e lugá ku bo manda mi. I di ku bo bai Siloam lo bo bin ta mira kosnan ku bo wowo no a mira promé. O awe mainta ke bendishoná bo. Dal bo stap di fe awe mainta, yega n'e Siloam aki awe mainta i mira ku bo Dios ta fiel, ke lo no faya bo den e nòmber di Hesus. God bless you. Dios bendishoná bo. Bo tin algun minuut mas p'e number. Numbernan esnan ku no por yega pero bisa mi Señor ta mi. Bendishoná mi, o Dios. Kumpli bo promesa awe mainta, o Dios. O kumpli bo, duna mi un bendishon awe mainta. Den bo kas, den bo finansa, den bo relashon ku Dios. Pero abo ku no por yega, bo tin dis un dies minuut mas p'e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un, ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. O awe mainta, Señor, nos a halsa bo di bèrdad, bo ta Dios ku no ta faya. Be lifted, bo ta poderoso den bataya, bo no ta fayo, Dios, Jehovah ta su nòmber. No ta faya, Jehovah ta su nomber. E no ta faya, yes Lord. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. We bless your name, God. Jehovah.